Mae wedi bod yn 4 blynedd hir yn Wcráin ers i'r rhyfel ddechrau a tharfu mawr ar fywydau'r bobl gyffredin sy'n byw yno. I filiynau o blant, mae bywyd ysgol wedi newid lot, gyda gwersi ar-lein ac mewn rhai ardaloedd dosbarthiadau dan ddeiar mwyn cadw'n ddiogel. Rhannu profiadau dros y we. Mae'r disgyblion yma yn ysgol David Hughes ar Ynys Môn wedi bod yn cysylltu gyda disgyblion yn Wcráin gan ddysgu am ei bywydau trwy wneud gweithgareddau efo'i gilydd. Mae hi'n un o 2 ysgol yng Nghymru sy'n rhan o gynllun y Cyngor Prydeinig i bontio rhwng y gwledydd. Mae wedi bod yn profiad i fel deall beth maen nhw'n mynd trwy amser yma ac ni wedi dysgu lot o geiriau yn Wcráin hefyd. Sgwennu'r llythrau. Ia, maen nhw jyst i gwneud fi teimlo'n hapus drist hefyd. Maen nhw wedi sôn am y rhyfel am bywydau nhw yn ysgol. Mae'n jyst, ia, mae'n gwneud fi teimlo drist weithiau. Maen nhw'n edrych yn weddol hapus yn siarad hefo ni, ond dwi'n dall bod o'n gallu bod yn ofnus ac yn drist iawn siarad amdano fo. Dydy hi ddim yn glir pryd fydd y rhyfel yn Wcráin yn dod i ben, ond i'r plant yma mae cadw cysylltiad a gweddill y byd yn holl bwysig. So mae hwn yn ffôn bric, felly mae fel ffôn oedd fel y rhieni ni efo. Dyma Eleri. Mae hi'n 12 oed a does dim ganddi ffôn clyfar. Mae hi wedi gweld yr effaith mae ffonau clyfar yn gallu ei chael ar bobl o'i chwmpas, yn enwedig yn yr ysgol. Pryd mae pobl yn edrych ar y sgrin, mae'n gwneud i ni teimlo bach yn fel annoyed oherwydd bod pobl ddim yn fel siarad gyda'r pobl ar bwys nhw. A dyw Eleri ddim ar ei phen ei hun, gyda lot o bobl yn credu bod angen gwneud rhywbeth i warchod plant yn well rhag effeithiau cyfryngau cymdeithasol. Mae'r prif weinidog Stwnsh wedi addo gwneud mwy. The status quo, things as they are now, is not good enough. Nobody can make the argument that things can be left as they are. They can't, they're not protective of children, and we intend to act. Mae Stwnsh eisiau cryfhau'r cyfreithiau neu rheolau o gwmpas defnydd plant ar gyfryngau cymdeithasol. Mae eisiau rheoli gallu plant i sgrolio, rheoli gallu plant i ddefnyddio chatbots, deallusrwydd artiffisial a gwarchod plant rhag lluniau anweddus. Yn ôl Eleri, mae cyfryngau cymdeithasol yn gallu cael effaith negyddol ar bobl ifanc. Mae cyfryngau cymdeithasol yn gwneud i plant teimlo bod nhw'n colli mas oherwydd pobl nhw'n gweld lluniau a pobl wneud pethau hwyl. Fi'n like, fi eisiau gwneud hwnna. Ac mae ddim yn dda i ni. Gyda'i ffôn syml, mae Eleri yn falch o fwynhau amser i ffwrdd o'r sgrin ac am i blant eraill wneud yr un peth.